Sou, wëllkommen bei der nächster WASD Folleg. Mir hunn haut am Test fir déi Sniper Ghost Warrior 2, eppes wat een fir 40 Euro am Games Reservoir hu mer deen mat lech geholl. War war ganz flott, op de am Internet huet den Trailer sech wierklech gutt ugesinn. A lo hu mer geholl fir eng Kéier kuerz duerchzetesten an iech ze weisen wat een bei deem Spill erlieft. Ech hat et elo kuerz ugetest ee Moment. Meng Begeeschterung huet sech elo vum Gameplay relativ a Grenze gehalen. A fir mech ass d'Spill bëssi ze lues. Fënnt et ze langweileg. Domadder wëll e soen, dass Sniper en langweilege Beruff hunn. Also ech wëll mech elo net mat de Sniperen uleeën, soss léif léif Leit vum Bierg. De roude Punkt hannen um Kapp. Schäiss. Ok, bon, komm mir kucken eng Kéier an d'Spill eran. De Fedi fänkt elo un. Mir haten bëssi gespillt an ech géing soen, kuckt mat eis eran. Depart lass. Voilà, elo lafe mer hei op de Glackentuerm erop an do musse mer eis da elo hei positionéieren an eise Kollegen hëllefen. Hei kritt och mol iwwer Funk matgedeelt. Well do kriss du op jiddwer Fall mol eng fett Waff, esou eng Punkt 50 ass natierlech eng Duerchschlagskraaft. Jo, ech mengen do platzt de Kapp wéi eng Waassermeloun. Déi ass zimlech hefteg. Zum Spill muss ech elo soen, dat Ganzt baséiert op der CryEngine 3. Also vun der Grafik gesäit een, dass dat relativ no u Crysis erunner kënnt. Si hunn sech vill Méi ginn, fir eppes ëmzesetzen, wat wat grafesch uspriechend soll sinn. Well ech mengen, et kuckt een déi ganz Zäit duerch dat Fernrohr, et muss een jo awer iergendwéi e bëssen e visuellen flotten Aspekt dru fannen. Do musse mer dann do iergend eng Kéier een ofschéissen. D'Betonung läit op iergend eng Kéier. Also dat kann heiansdo kann dat e bësse méi laang daueren. Dat ass net fir Leit, déi Doom spillen oder oder Quake. Also Quake-Spiller ass dat do ass kee Spill fir iech. Ok, ech schéck een zur Hölle, huet e mer grad duerch de Mikro gesot. Dat heescht, ech muss elo déi elle Fress hei wechschéissen. An dee roude Punkt, do gesäit een, wou d'Kugel hikënnt. Dee roude Punkt ass awer nëmmen do, wann d'Mëttel a liicht ass. Bei schwéier ass dee roude Punkt net do. Dat heescht, do muss een da wierklech, ech géing soen, iwwer Konsol ass dat zimlech gefummelt. A mat deem heite Knäppchen hei do hält een d'Loft un an dann. Jo, lo hues de e bëssen ze vill ze fest gedréckt. Wann ech ze fest dréck, da verrappt dat nämlech. Du muss ganz lues zéien. Dat steet och op hirem Site als Feature. Wann ee ganz lues dodrunner zitt, dann ass dat wéi bei engem richtege Gewier. Da geet dat eben, jo, wann een da schéisst, dann verzitt een d'Waff eben net. Et huet een, et huet ee Loft, also vun der Säit kënnt dann och Loft, déi kann d'Kugel natierlech deviéieren, verschidden aner Saachen. Op schwiereg ass dat, wéi gesot, e bësse méi hefteg, fir dann genau d'Positionnement vum Fadenkreuz ze fannen, fir deen dann och ze treffen. Op liicht, sou wéi ech et elo agestallt hunn als als Konsolen-Noob, als Pussy, als Pussy, ass ass dat alles net esou net esou schwiereg ze handelen. An da kënnt ëmmer esou eng flott Animatioun, wann dee leschte Géigner wechballert, souzesoen. Jo, voilà, dat geet elo schéin duerch d'Genéck. Batsch! Klatsch! Dat ass eng flott Animatioun. Dann erwächt een ëmmer mol e bësselchen bei deem net grad esou usprochsvolle Spill. Dat ass e bësse Moorhuhn fir Profis, nenne mer mol esou. Voilà, do gesäit ee rëm de roude Punkt, dass deen natierlech e bësse méi ënne positionéiert ass. D'Kugel muss dann am héije Bou mat der Loft ebe genau d'Zil treffen. Voilà. Op liicht kritt een dat ebe gewisen, dat ass relativ flott. Da kann ee gemittlech dat duerchspillen. Ech weess net, wéi laang dass d'Spill ass, mir sinn net Ech weess et och net. wäit komm. Also 40 Euro erwaart ech mol net vill. Also Präis-Leeschtung kritt een eppes gebueden, kann een roueg kafen. Also. Das Spill ass net schäiss oder sou. Nee, nee, d'Spill ass, also d'Spill ass gutt, si hu sech wierklech ameséiert. Et kéint ee bal soen, et wär éischter eng Simulatioun ebe fir, jo, et muss ee vill Gedold deelweis matbréngen. Eppes, wat elo net onbedéngt da beim Spille meng Stäerkt ass. Ech hu gären awer e bësse méi Action. Ei! Ech mengen, du muss do den aneren Sniper am Tuerm. Jo, mee ech mengen, et muss een op den, op den Helikopter ofwaarden, dass, dass dee fort ass. Also ja, bon, ass. Wéi gesot, also vill Gedold muss een op jidde Fall ja. matbréngen. Wann ech elo kucken, hei sou eis Leit ronderëmmer, déi schlofen sech scho bal een ewech. Ja. Also, ech géing och soen, mir snipere elo deen doten elo ewech an dann, dann soe mer, dat war et da fir haut. Ech denken, ech denke méi muss een net feieren. Wann der, wann dir iech fir d'Spill interesséiert, ech géing soen, dir fannt e ganze Koup Youtube-Videoen doriwwer. Op hirem Site hunn se och e flotten Trailer. D'Spill ass wierklech alles ausser schlecht. Een deen, een deen op Snipere steet, een dat gäre mécht, een deen gären sech verstoppt an op iergendwelch Leit schéisst mat engem Coup, deen ass gutt bedéngt. Sniper, dee elo wann ech giff ewech. Jo, mee dat Gulaschgesiicht weist sech jo net. Ah lo, lo. Lo kënnt en, hëpp, hëpp. Loft unhalen an. Oh freck, wou hunn ech elo higeschoss? Oh, duerch d'Fënster. An du hues nach, voilà, jo, op liicht ass dat Spill wéi gesot liicht. Jo. Voilà. Gutt, ech géing soen, dann. Bon, méi gëtt zum Spill och net ze soen. Duerno kënnt nach eng Missioun, déi hunn ech scho gespillt, déi spillt sech am Nuetsowend, dat ass och een Nachtsichtgerät an do ass eng Geiselzeen, da muss een dann d'Geisel befreien. Mee et spillt sech genau d'nämmlecht wéi dat doen, also et ass net vill Ënnerscheed. Dofir géing ech soen, kaaft iech et an. Jo dach, also een deen, wéi gesot, een deen et gären huet, dee soll sech et roueg kafen. Et ass net schlecht, fir mäi Goût ass et näischt, fir dech? Feierowendshooter. Si zwee. Leicht Kost. Romain? Feierowendshooter, voilà. Den Misch seet och jo, en wénkt mam Kapp, sou wéi ëmmer. Kënnt sou eng Blos aus dem Mond eraus. Plopp, plopp, plopp. Gutt, ech soen Äddi. Ciao. Bis demnächst. Salut.